Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 5 tarík Jun 2018, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan estetor mazé Ruáinga musolman ókkolor uore Bormar decór hókumotottún héndilla bicí zulúm goijjé dé mamala iínor babote Bormar decór hókumotoré ICC kuthor mazé loiza foredé ói tákile loiza foribó, én hoiyóre Kanadar Praim Ministaror torfóttun Bormar decór babote especial nomainda hísabe zimma diyé dé, zibár nam niki Bob Ray buli hoó, híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór palimenor ukkóta Doktor Shirin Sharmin Chaudhuri ar héndilla Fransor palimenor membor ókkol ar héndilla sára duniyar insánor hókolla ham goré dé ukil ókkol uddá miliyóre Junor 1 taríkor mazé Fransor mazé zibá niki Ruáingar babote intarnecenal konfarens buli hoiyóre goijjé. E konfarens íbar mazé Bob Reye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Héndilla Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé 10 lak foijjonto Ruáinga musolman ókkol aigiyói dé iínor babote Fransor mazé zibá niki Fransor palimenor ofisor mazé mitin goijjé, mitin híbare Fransor uggúa palimen membor zibár nam niki Jean Francois Mabie buli hoó, híbaye lidari goríyore mitin híba goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile mitin híbar mazé Iranor torfóttun Nobel foriskar faiyé dé, Nobel sú faiyé dé Shirin Ebadi. Tóile Bangladecór torfóttun palimenor ukkóta Doktor Shirin Sharmin Chaudhuri, baade Kanadar Praim Ministar Trudeau, Bormar ar héndilla Kanadar torfóttun Bormar decór babote especial nomainda hísabe zimma diyé dé Bob Ray, ítara beggúlune héndilla Ruáinga musolman ókkolor babote konfarens híbar mazé hítara tokorir goijjé dé, espich diyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile hítarar espicor mazé endilla hoiyé dé, Arkan estetor mazé Ruáinga musolman ókkolor uore Bormar decór hókumotottún héndilla bicí zulúm goijjé dé hétolla buliyóre Bormar decór hókumotoré ICC kuthor mazé dúa loiza foille loiza foribó, én hoiyóre hítarar espicor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Bormar decór hókumotoré ICC kuthor mazé tulí faribólla buliyóre héndilla Ruáinga koum ókkolor uore Bormar decór hókumotottún zulúm goijjé dé, héndilla ottisari goijjé dé zedún dokumen ókkol asé, dokumen ókkol iínoré cúndor goríyore dola gorónna zorurot, én hoiyóre hítara mitinor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Ruáinga koum hoó dé iín sára duniyar mazé beggúnottún aró zulúm háiye dé koum. Hétolla Ruáingar mamala yián sára duniyar mazé beggúnottún aró dhoóñr mamala. Hétolla Ruáingar mamalaré bicí uza fe goríyore, bicí híanoré fokos goríyore mamala yiánoré fáisala gorónna zorurot, én hoiyóre hítarar mitinor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Ruáingar mamala yián bicí dhoóñr mamala dé hétolla buliyóre sára duniyar torfóttun óite ar héndilla Kanada foijjonto tíaiyóre mamala yiánoré foóila sáñtor mazé uza fe goríyore yiánoré bicí fokes goríyore fáisala goríyore dibolla buliyóre Kanadar Praim Ministaror torfóttun Bormar decór babote especial nomainda hísabe zimma diyé dé, zibár nam niki Bob Ray buli hoó, híbaye héndilla sára duniyaré híbaye aros goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile yá sámnettún bairár mousum aiyédde thaimor mazé héndilla zot donor zoriya, boiyar bohónor zoriya, becá-becí sámnettú duk faibó dé yiánoreyó hítara sinta zahér goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile konfarens híbar mazé zibá Bangladecór torfóttun palimenor ukkóta Doktor Shirin Sharmin buli Chaudhuri hoó, híbaye endilla hoiyé dé Ruáingar mamala yiánoré fáisala goitté foóila sáñtor mazé Ruáinga musolman ókkol nizor zanor malor sekuritir garanti diyóre nizor ijjot mozin, nizor monca mozin hítara wafes zai faronnán bicí zorurot, én hoiyóre híbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híte aró endilla hoiyé dé Bangladecór hókumotor torfóttun Ruáinga musolman ókkol iínoré sára duniyar loiyóre miliyóre héndilla UN loiyóre miliyóre cántir sáte Bormar mazé wafes dibolla buliyóre añára kucíc gorír, én hoiyóre Bangladecór íbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añára yó aró héndilla Bormar decór hókumot loiyóre miliyóre Ruáingar mamalaré cántir sáte fúraibolla buliyóre kucíc gorír, én hoiyóre Doktor Shirin Sharmin Chaudhuri hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Ruáingar mamala yián bicí dhoóñr dé hétolla buliyóre UN óite sára duniyar Ruáingar mamala yiánoré fáisala goitté héndilla modotor zorurot, én hoiyóre Bangladecór nomainda híbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endila hoiyé de Ruáingga Musolman ókkol hín Bormár mazé gile Bormár mazé zeto dhoilla koum ókkol asé, héto dhoilla koum loiyóre cántir sáte cúndor goríyoré zodi miliyóre táki fare de ói tákile, toi fozatore furaibó de en hoiyóre Bangladecór nomainda híbaye héndila hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile ehón Bormár hókumotor torfóttun ó héndila Ruáingga rifuzi ókkol ín repatriation goríbar babote héndila Bormár hókumot, UNHCR, UNDP hítarar loiyóre miliyóre ham ókkol ín goríbolla buliyóre hítara razi óiye en hoiyóre Bormár hókumotottun ó héndila elan goijjé. Tóile Bormár hókumotottun héndila elan goillé yó kessú Ruáinggar siyasotore báfe de murubbi ókkole endila hoódde Bormá loiyóre Bangladec loiyóre zibá niki gúa habos goijjé, habos mozin híba mozin zodi rifuzi ókkol ínore loizadde ói tákile UNDP adde UNHCR ore cámel goillé yó rifuzi ókkol ín nite bicí thaim báñibo en hoiyóre kessú Ruáingga siyasotore báfe de manúic ókkole héndila hoódde yián hóbor faa giyé. Kiyólla en hoilé Bormá adde Bangladec loiyóre zibá niki gúa Ruáinggar wapes loizaibar babote habos goijjé, habos híbar mazé dine 300 dóre Ruáingga Musolman ókkolore Bormár mazé gosíbo en hoiyóre habosor corotot asé. Héndila dine 300 dóre zodi Ruáingga rifuzi ókkolore Bormát gosédde ói tákile rifuzi ókkol hínore loizaite bout bosór thaim báñgi giyói. Tóile héndila Bormár hókumotor torfóttu Ruáingga rifuzi ókkol ínore wapes gosíbar babote héndila UNDP adde UNHCR ore cámel goillé yó Bormá adde Bangladecór dormiyanor mazé zibá niki Ruáingga rifuzi ókkol repatriation processor babote gúa habos goijjé, habos híbare bodola foribó en hoiyóre kessú siyasotore báfe de manúic ókkole héndila antas gorédde yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde UN or sekretari'r torfóttun Bormár decór babote especial nomainda hísafe zimma diyé de zibár nam niki Christine Schraner Burgener buli hoó híba Jun macór mazé maijja Bormár decór mazé musáfiri aibó de yián Bormár decór foreign ministeror ofisottún hotá hoibar ejazot asé de U Min Tuye hoiyé de yián hóbor faa giyé. Tóile hon tarikor mazé aibó híyanore sóiyi gorí elan nogoillé yó Jun macór mazé maijja tarikor mazé híba musáfiri aibó en hoiyóre hóboror mazé leikké de yián hóbor faa giyé. Tóile giyói de Me macór mazé Bormár decólla buliyóre especial nomainda hísafe UN or sekretariye zimma diyé de zibár nam niki Christine Schraner Burgener buli hoó híbar loiyóre dol óiyoré UN or sekretariye héndila Bormár decór hókumotor babote mocuwara goijjé de yián hóbor faa giyé. Tóile Jarmanor decór torfóttun Suizarlenor mazé embasidar hísafe zimmadari adai goijjíl de zibár nam niki Mises Christine Schraner Burgener buli hoó híbare Eprilor 26 tarikor mazé UN or sekretari Mistar Guterrese Bormár decór babote especial nomainda hísafe híbare zimma diyé de yián hóbor faa giyé. Tóile UN or furan sekretari zibár nam niki Ban Ki Moon accíl híbar áttor mazé zibá niki Bormár decór babote especial nomainda hísafe zimma dil, zibár nam niki Bijay Nambiar asé híbaye zimma adai goríyoré híbar thaim furaiyóre baade tóile ehón UN or sekretarir torfóttun ibáre noiya hísafe zimma diyé de yián hóbor faa giyé. Tóile UN or insánor hókolla ham goré de dha híbar torfóttun Arkan stetor mamalare saik goríbolla buliyóre especial nomainda hísafe zimma dil de zibá niki Miss Yanghee Lee asé híbare Bormár decór hókumotottún gólibolla buliyóre ejazot no de. Tóile kintu ehón UN or sekretarir torfóttu zibá niki Bormár decór babote especial nomainda hísafe zimma diyé, tóile híbare Bormár decór mazé gólte dedde yiánor mazé beci sá manúic ókkole interest gorédde yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bormár decór mazé 21 sencurir Pinlung konfarens uggúa goríyoré zedún niki bagir dhái ókkol asé héndila larái solédde zaga ókkol asé ínor mazé larái nogoríyoré mamalare cántir sáte thibilor uore fúraibolla buliyóre konfarens uggúa goríbolla kucíc gorédde 21 sencurir Pinlung konfarens híbare Jun macór 30 tarikor mazé goríbou en hoiyóre elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndila Jun macór 30 tarikor mazé konfarens híba goríbolla buliyóre héndila Bormár decór hókumot loiyóre adde zedún bagir dhái ókkol asé, hín beggún loiyóre razi robbot óiye dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno de yíanor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.